Hu na favor muswa ine ṋamusi no ḓiitela yone ndi u ḓa fhano nḓuni ya Mudzimu. Ndo arali hu na favor ine vhone ṋamusi vho ḓiitela yone ine nda khou tama vha tshi zwi pfha uri mara ṋamusi ndo ḓiitela favor khulwane nga maanḓa. Arali hu na favor ye vhone vha ḓiitela yone ndi u ḓiwana ṋamusi vho vuwa vha ḓa vha ḓa fhano nḓuni ya Mudzimu. Haleluya. Arali hu na tshithu tshine ṋamusi vha fanela u amba uri ndo kunda khatsho ṋamusi ndi uri vho vuwa vha ḓa vha swika nḓuni ya Mudzimu. Vha fanela u zwi ḓivha zwa uri vho kunda. Arali hu na tshithu tshine vho dzula vha fanela u zwi pfa uri vho kunda khatsho ṋamusi. Arali na mulingo une vha fanela u zwi pfa uri ṋamusi ndo kunda nṋe. Vha nga vha ṱhamusi vha sa zwi dzhieli fhasi, vha sa zwi dzhieli nṱha, mara ndi khou tama vho dzula hafha vha ambe mbiluni yavho vha ri nṋe ndo kunda matsini. Arali na mulingo we vha u kunda, ndi mulingo wa u ḓa fhano nḓuni ya Mudzimu. Ngauri muvhi u lingedza nga nḓila nnzhi dzo fhambananaho u ri dzula, u ri dzula. U ri dzula u ḓo zwi vhona tshifhingani tshi ḓaho. Ende vhana vha Mudzimu, tshifhinga tshi ḓaho a tshiho. Arali na mulingo we vha u kunda kha ḓuvha ḽa ṋamusi ndi u vuwa vha ḓa nḓuni ya Mudzimu. Kha vha ḓirwele zwanḓa uri vho kunda Sathane. U vuwa havho vha ḓiwana vha fhano nḓuni ya Mudzimu. Hu na zwinzhi zwine muvhi a tama u zwi sukumedzela matshiloni ashu. Sa tshipiringedzi fhedzi tsha uri ri songo swika nḓuni ya Mudzimu. Ende excuse iṅwe na iṅwe ine ra nga ifha kha nḓevhe dza vhana vha vhathu i ḓo vha i tshi khou pfala nga maanḓa. Mara muvhi u shumisa nḓila dzo fhambananaho uri tshifhinga tsha u ḓa kerekeni ri ḓiwane ri siho nga ngomu kerekeni. Ngauri u a zwi ḓivha uri u dzhena hashu nga muṅwe wa heinoni miṋango a ri nga bvi ri tshi fana zwe ra dzhena ri zwone. Zwino ndi yone feiva khulwane ine ṋamusi ndi ḓuvha na ḓuvha vha tshi vuwa nga ḓuvha ḽa Sonda vha fanela u ḓivhudza uri kha vha ndi ḓiitele feiva mani, ndi ḓiitele feiva ndi ye nḓuni ya Mudzimu. Hoyu mulingo kha ndi u kunde mani, hoyu mulingo kha ndi u kunde ndi ye nḓuni ya Mudzimu ndi yo pfa ipfi ḽa Mudzimu na vhaṅwe vhana vha Mudzimu. Haleluya! Zwone zwine nda khou tama vha tshi zwi ḓivha uri vho dzula henefha tshithu tsho thoma vho no vha mukundi kale, vho kunda dzinani ḽa Yesu. Haleluya! Zwi si na ndavha vhana vha Mudzimu uri Khamusi vha nga vha tshi khou fhira kha nyimele yo tou itisaho hani, mara fact ya uri kha nyimele yeneyo yo tou raloho vho ri ndi khou dzhena nḓilani ndi khou ya nḓuni ya Mudzimu. Haleluya! Ndi u kunda honoho. Zwi si na ndavha uri vha nga vha ṱhamusi vha tshi khou ṱangana na mini, zwi si na ndavha uri ni nga vha ni tshi khou ṱangana na mini, mara u ḓiwana ni fhano nḓuni ya Mudzimu, ni fanela u zwi ḓivha zwa uri hu na zwe na kunda kha ḓuvha ḽa ṋamusi. Haleluya! Ngauri dziṅwe dza dzinyimele dzi tshi ḓa dzi a ri ima phanḓa ra balelwa u swika nḓuni ya Mudzimu. Mara zwi si na ndavha uri nyimele yo tou itisa hani, zwi si na ndavha ṱhamusi uri muvhilini vha nga vha tshi khou pfa mini, zwi si na ndavha uri muvhilini ṱhamusi zwi nga vha zwi tshi khou tou itisa hani, mara fact ya uri vho ri ndi khou vuwa ndi khou ya nḓuni ya Mudzimu, zwenezwo ndi u kunda. Haleluya! Ngauri hu na malwadze ane hayo malwadze a hulela mani hezwi tshi khou yo tshaya 9. Hezwi ri tshi khou tea vha ri tshi khou luga uri ye nḓuni ya Mudzimu a ya hulela ende ya tshaya thene kereke ya dzhena hayo malwadze a dzika. Mara zwi si na ndavha uri vhone vha khou fhira vha khou fhira kha nyimele ḓe, zwi si na ndavha uri vha khou pfa mini muvhilini. U tou ḓivhudza uri ndi khou ya nḓuni ya Mudzimu mini kana mini ndi u kunda. Haleluya. Vhana vha Mudzimu, nṋe nda ndi tshi khou ri u swika hafha nḓuni ya Mudzimu kha ri zwi ḓivhe zwa uri Mudzimu vho ri farisa vha ri pembeledza ho ra tenda u pfa muya wa Mudzimu. Ndi hone hune Mudzimu a ri pembeledza, mara ra sa tende, ra sa tende u dzhia ḽiga ḽo takuwa ra ḓa nḓuni ya Mudzimu. Haleluya! Mara nṋe ndi khou tama uri ṋamusi nga ḓuvha ḽa ṋamusi kha vha zwi dzhiele nṱha uri muya wa Mudzimu wo ri u tshi vha pembeledza, muya wa Mudzimu wo ri u tshi amba navho, vha tenda, vha takuwa, vha ḓiwana vha fhano nḓuni ya Mudzimu. Haleluya! Hafha he ra vhala hone ṋamusi Ndi musi Yesu o vha a tshi khou bva u ḓidzima. Ndi musi Yesu a tshi khou bva u ḓidzima maḓuvha a 40 na vhusiku ha hone. Hafha he ra vhala hone ndi musi Yesu a tshi khou bva u lingiwa na ene nga Sathane. Na riṋe ri ṱangana na milingo, thi ri ṱangana na milingo yo fhambananaho. Ine heyi milingo iyi, ndi khou amba uri miṅwe i a ri thivha u swika nḓuni ya Mudzimu. Na Yesu hafha he ra vhala hone ndi musi a tshi khou bva u lingiwa nga Sathane ende a mu kunda. Haleluya! Ende ha ngo mu kunda a tshi khou mu luvheledza, ha ngo mu kunda a tshi khou mu luvheledza. Hezwi zwine muvhi a tshi khou ri ha u songo ya mani, u songo ya nḓuni ya Mudzimu. Riṋe a ri ṱoḓi u tou mu halifhela Sathane. A nahone Sathane ri pfa ri pfa ri songo tou mu vhidza zwone, ndi ri soko ri a sathi mani sathi. Mara Yesu hafha a vha sa khou tou mu a vha sa khou tou mu luvheledza. Ṱuwa Sathane! Ngauri ho ṅwaliwa uri u gwadamele Murena Mudzimu wau ene fhedzi. Haleluya. Zwine nṋe na vhone ra fanela u ita, ra halifha ri tshi halifhela hoyu muvhi ane a tama uri thithisa na uri khakhisa nḓilani ya Mudzimu. Ra tea u lwa ri tshi pikisana na hoyu muvhi ane a ri ane a tama uri sumbedzisa uri i tshi ri sonda vhana vha Mudzimu vha tshi kuvhangana riṋe a ri nga vhi hone, ra kombetshedza naho nyimele yo tou itisa hani, ra kombetshedza naho muvhilini ri tshi khou pfa zwine ra khou pfa zwone, ra ri ndi khou ya ngauri hune nda khou ya hone ndi hone hune ha wanala ṅanga ya maṱungu oṱhe. Haleluya! Vha ḓivha hafha ya ra vhala hone ndi musi Murena Yesu Kristo vha tshi khou bva u pfa mafhungo a si avhuḓi na luthihi, mafhungo a si avhuḓi a uri Yohane, shaka ḽawe Yohane, shaka ḽawe Yohane o fariwa, o fariwa u khothoni, o fariwa u dzhele, ende ha khou farelwa zwiṅwe zwithu, u khou farelwa u huwelela u amba uri shandukani, shandukani, shandukani ngauri muvhuso wa ṱaḓulu u tsini. Haleluya! O fariwa Yohane, haya mafhungo a khou swika nḓevheni dza Murena Yesu Kristo uri shaka ḽawe Yohane o fariwa, shaka ḽawe Yohane o valeliwa dzhele u khothoni. Ende a huna zwiṅwe zwe vha tshi khou valelwa zwone, a huna zwiṅwe zwine a khou farelwa zwone, u huwelela a tshi khou ri shandukani, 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 ngauri muvhuso wa ṱaḓulu u tsini. Haleluya! Murena Yesu Kristo a namba a thoma na ministry wawe, a namba a takutshedza, a thoma u huwelela, a takutshedza, a thoma na ministry wawe a tshi khou amba mulaedza wonoyo muthihi une wa khou huwelelwa nga Yohane. Haleluya! Mulaedza wonoyo muthihi wa vha tshi khou huwelelwa nga Yohane, a huna muṅwe mulaedza. Shandukani, shandukani ngauri muvhuso wa ṱaḓulu u tsini. Haleluya! Nga iṅwe nḓila Murena Yesu Kristo u khou sumbedzisa uri heyi gospel a huna muthu ane a ḓo i thivha. Heyi gospel a huna muthu ane a ḓo i ima phanḓa. Hoyu mulaedza a huna muthu ane a ḓo u thivha. Haleluya! Naho Yohane o fariwa, a tshi khou farelwa u hwelela, a tshi khou farelwa u funza uri shandukani, shandukani ngauri muvhuso wa ṱaḓulu u tsini, hoyu mulaedza a u nga imi. Haleluya! A tshi thoma ministry wawe na ene u khou thoma a tshi khou hwelela. Pfi ḽa Mudzimu ḽi ri u khou funza a tshi ri shandukani, shandukani ngauri muvhuso wa ṱaḓulu u tsini. Haleluya! Pfi ḽa Mudzimu ḽi ri a ranga u huwelela, a ranga u huwelela ende a huna muṅwe mulaedza, mulaedza ndi muthihi fhedzi wa uri shandukani ngauri muvhuso wa ṱaḓulu u tsini. Haleluya! Tshivhidzo tsha Mudzimu ṋamusi ndi khou tama ri tshi lavhelesa zwithu zwivhili fhedzi kha hoyo mulaedza. Ndi khou tama ri tshi sedza zwithu zwivhili fhedzi kha haya mafhungo e ra vhala one kha ḓuvha ḽa ṋamusi. Two things only ra vha ro fhedza. Haleluya! Khou tama ri tshi sedza zwithu zwivhili. Tshithu tsha u thoma ndi khou tama ri tshi sedza u thoma. Haleluya! Ndi khou tama ri tshi sedza zwithu zwivhili fhedzi. Tshithu tshine nda khou tama ri tshi tshi sedza u thoma. Tshithu tsha vhuvhili tshine nda khou tama ri tshi tshi sedza u shanduka. Zwenezwo zwivhili fhedzi zwine nda khou ri kha ri lavhelese zwone, kha ri lavhelese zwone kha unoni mulaedza wa ḓuvha ḽa ṋamusi ri vhe ro fhedza. Haleluya! Dzina Mudzimu ḽi ri from that time on. From that moment, from that time on, Jesus began to preach. Hallelujah. A thoma. Ndi khou tama ri tshi sedza haya maipfi, haya mafhungo mavhili. U thoma, fhungo ḽa vhuvhili ḽine ra khou tama ri tshi sedza lone ndi u shanduka. Hallelujah. Pfi ḽa Mudzimu hafha nda vhala hone ḽi ri from that time on Jesus began to preach. Nga iṅwe nḓila Yesu a thoma, a thoma u funza. Hallelujah. Yesu a thoma, a thoma u huwelela. Hallelujah. Mara tshine nda khou takalela tshone ndi fhungo ḽa uri Yesu o thoma. Haleluya! Ndi khou takalela fhungo ḽa uri Yesu o thoma, a thoma u funza, o thoma, a thoma u huwelela. Haleluya! Na riṋe vhana vha Mudzimu matshiloni ashu na tshifhinga tshine ra tea u thoma. Na riṋe matshiloni ashu Tshivhidzo tsha Mudzimu, hu na tshifhinga tshine ra tea u thoma. Hu na tshifhinga tshine ha vha na zwine zwa tea u thoma. Haleluya! Yesu hafhanoni ipfi ḽa Mudzimu ḽi khou ri a thoma, a thoma u hwelela, a thoma u funza. Haleluya! Na riṋe hu na tshifhinga, vhana vha Mudzimu, tshine a tea u vha na mathomo. Hu na tshifhinga tshine a tea u vha na mathomo. Ri Hu a tea u vha na tshifhinga tshine ha vha na mathomo a u vha mma wavhuḓi. Hu a vha na tshifhinga, hu a tea u vha na tshifhinga tshine ha tea u thoma u vha khotsi wavhuḓi. Hu a tea u vha na tshifhinga tshine ha thoma ha vha na u thoma wa thoma u vha ṅwana wavhuḓi. Ndi khou tama u amba nga u thoma kha ḓuvha ḽa ṋamusi. Haleluya! Hu na tshifhinga tshine hu tea u vha na mathomo matshiloni ashu. Ra thoma u ita zwiṅwe zwithu matshiloni ashu. Haleluya! Ra thoma u ita zwiṅwe zwithu zwavhuḓi matshiloni ashu. Haleluya! Habe ri tea u zwi ḓivha zwa uri na muthu o no daha fola o tou thoma. Na muthu o no daha o no daha o no daha o no daha dzi drugs o tou thoma. Na riṋe kha matshilo ashu wa tea u vha na u thoma. Wa tea u vha na u thoma u ita zwiṅwe zwithu, wa tea u vha na u thoma u ita zwavhuḓi. Na Yesu a thoma u huwelela, a thoma u funza. Haleluya! Bivhili i ri Jesus began to preach. A thoma u funza, a thoma u huwelela. Haleluya! Na nṋe na vhone hu na zwine ra tea u thoma. Ra tea u thoma u ita zwone. Na riṋe sa tshivhidzoi hu na zwine ra tea u thoma, ra tea u thoma u ita zwone. Haleluya! Hafha hu khou ambiwa nga ha thabelo ine ra khou yo vha nayo nga Ḽavhuṱanu. Hu khou ambiwa nga ha thabelo ine ya pfhi ndi thabelo ya u thoma ngauri hu a vha na zwine ra tea u thoma sa tshivhidzo. Haleluya! Ra tea u thoma. Nda ḓivhudza uri na nṋe ndi khou tama u thoma nayo, na nṋe ndi khou tama u thoma na tshivhidzo tshi tshi khou thoma thabelo heinoni, ngauri vhutshiloni hashu hu na zwine ra tea u thoma. Hu a tea u vha na mathomo, vhana vha Mudzimu. Haleluya! Nṋe nda ndi tshi khou ri hu na zwine zwa tea u thoma miṱani yashu. Ri a tea u thoma u vha na thabelo ri sathu eḓela. Ri a tea u thoma vha na thabelo, ra tea u thoma na u thoma vha na tshifhinga tsha uri hetshi tshifhinga ndi tshifhinga tshine riṋe sa muṱa, ndi tshifhinga tshine ri hayani, ndi tshifhinga tsha u rabela. Haleluya! Ri a tea u thoma ra tou vha na tshifhinga ri sa khou ri a ri rabeli mahayani ashu, mara vha ḓo wana uri ri a rabela, mara ri sa tou vha na tshifhinga tsho tou tiwaho. Khamusi ri tshi thoma ra vhona dzi TV, ra ya ra vhona mivhango, ro no fhedza u vhona mivhango ra kona uri ḓani ri rabele, ra ya ra rabela. Ra mangala na uri amen ri songo ri amen ngauri na mivhili yo no neta. Mara wa tea u vha na mathomo a u vha na muḓi na muṱa zwo dzudzanyeaho uri ri a tea u tou vha na tshifhinga tshine ra ri hetshi ndi tshifhinga tsha thabelo. Ra vha na tshifhinga tshine ra kumedzela miṱa yashu kha Mudzimu washu. Haleluya! Ngauri wa tea u vha na mathomo kha zwiṅwe na zwiṅwe. Haleluya! Vhana vha Mudzimu, u thoma ri tshi ṱoḓa u thoma tshithu, ri tshi ṱoḓa u thoma zwithu, hu tea u vha u thoma hu tea u vha na time frame. U thoma hu tea u vha na time frame. A zwi fheleli fhedzi kha uri ndi khou ṱoḓa u vha ṅwana wavhuḓi. Ndi nga ndi nga ḓi zwi amba ṅwaha wa vhuya wa fhela. A zwi fheleli fhedzi kha uri ndi khou zwi pfa zwa zwino, ndi khou ṱoḓa u dzhia ḽiga ḽa u vha mma wavhuḓi, ḽa u vha baba wavhuḓi, ḽa u vha khotsi wavhuḓi. U thoma hu tea u vha na time frame. Haleluya! U thoma zwi a tea u vha na time frame. Ra ḓivhudza uri ndi khou tama u thoma. Bivhili hafhanoni i a sumbedza uri Jesus began to preach. Yesu a thoma u funza, Yesu a thoma u huwelela, mara Bivhili ya sumbedza i na tshifhinga tshine ya ri fha kha mafhungo ane ra vhala one. Haleluya! Ngauri i tshi sumbedza Bivhili i a sumbedza uri from this day on, from this time, u thoma zwino, u tou bva musi a tshi tou thoma u tou pfa uri Yohane o fariwa, Yesu a thoma u funza. Haleluya! Nga iṅwe nḓila u thoma zwi tea u vha na time frame, ra ḓivhudza uri u thoma lini. Haleluya! Nṋe ndi khou ṱoḓa uri u thoma u vha munna wavhuḓi, kha ri ḓivhudze uri u thoma zwino, u thoma ṋamusi. Ndi khou tama u vha munna wavhuḓi, ndi khou tama u vha khotsi wavhuḓi. Ri ḓivhudze uri u thoma ṋamusi nṋe ndi khou tama u vha mme wavhuḓi, ndi khou tama u vha mma wavhuḓi. U thoma zwino ndi khou ṱoḓa u thoma u vha ṅwana wavhuḓi, ndi khou ṱoḓa u thoma u vha ṅwana ane a takadza vhabebi vhawe. Haleluya! U thoma u thoma vhana vha Mudzimu hu a tea u vha na time frame. Bivhili i ri from that time, tshifhinga tshifhio tsha u tou pfa fhedzi uri Yohane o fariwa, tsha u tou pfa fhedzi uri Yohane a valeliwa khothoni. Bivhili ri Jesus began to preach. U thoma hu a tea u vha na time frame. Nṋe nda ndi tshi khou ri na riṋe u nga ri nga ḓivhudza uri from this day on, Ri nga ḓivhudza uri from this time, u thoma ṋamusi. Ra ḓivhudza uri u thoma zwino tsha vha tshone tshifhinga tshashu tsha uri u thoma ṋamusi nṋe ndi khou ṱoḓa u vha munna ane a takadza, munna ane a takadza vha muṱa wawe. U thoma ṋamusi ndi khou ṱoḓa u vha munna ane a takadza, a takadza na Mudzimu. U thoma ṋamusi ndi khou ṱoḓa u vha mufumakadzi, mufumakadzi ane a vha mma wavhuḓi nga ngomu muṱani. U thoma ṋamusi nṋe ndi khou ṱoḓa u vha muswa, ndi khou ṱoḓa u vha muswa ane a ita zwithu zwavhuḓi. Haleluya! U thoma ṋamusi nṋe ndi khou ṱoḓa u vha ṅwana wavhuḓi. Haleluya! U thoma hu a tea u vha na time frame, ra ḓivhudza. Ende nṋe tshiṅwe tshithu tshine nda nga vha vhudza tshone, ri songo ri matshelo, ri songo ri matshelo ngauri matshelo a ri ḽi ḓivhi. Ri songo ri nga madekwana ngauri madekwana ri ḓivhi uri u ḓo bvelela mini. Mara zwine ra nga zwine ra nga ita zwone phanḓa tshifhaṱo tsha Mudzimu ndi u ḓivhudza uri u thoma ṋamusi. Ndi u ḓivhudza uri u thoma zwino ngauri tshifhinga tshine nṋe na vhone ra vha natsho ndi hetshi tsha zwino. Tshifhinga tshine ra ḓivha tshone ndi hetshi tshine ra vha khatsho, tshine ra tea uri u thoma zwinoi, hai, nṋe ndi ṱoḓa u vha muthu o shandukaho mani. Vhana vha Mudzimu, u thomai wa tea u vha na time frame. Haleluya. Nṋe nda ndi tshi khou ri tshiṅwe tshithu tshine ra fanela u zwi ḓivha hezwi u tshi khou ṅwaliwa milingo u fana na zwino vhana vha tshikolo hezwi u tshi khou ṅwaliwa milingo u thoma na u thoma zwino ṱhamusi ni nga vha no ane tshi sokou na sokou ḓiṅwalela ini Ri u tshi pfi u khou ṅwaliwa mulingo ini khou zwi pfa time frame ni khou i vhona mara u tshi pfi u khou ṅwaliwa mulingo ni nga vha na ni tshi sokou ya na sokou ḓiṅwalela mara mina ndi tshi khou ri kha inwi u thoma zwino ni nga ya na thoma u vha serious na bugu dzaṋu u thoma zwino ni nga ya na thoma u vha na u thoma vha serious na bugu dzaṋu ngauri wa tea u vha na mathomo vhutshiloni haṋu haleluya a u thoma u ita zwiṅwe zwithu zwavhuḓi haleluya ni nga ya na thoma u vha serious na bugu dzaṋu Ni nga ina thoma u vha serious na u vhala bugu dzaṋu uri ni kone u bvelela matshelo. Haleluya. Ṱhamusi u tshi pfi khou ṅwaliwa mulingo i ni nga vha ṱhamusi na ni sokou ḓidzhiela bugu na ḓivhalela na ya na ṅwala zwine zwa khou ṅwaliwa. Mara nṋe ndi tshi khou ri wa tea u vha na mathomo na ḓivhudza uri u thoma zwino ndi khou ṱoḓa u thoma u rabela na u vhala ndi sathu vhala. U thoma zwino ndi khou ṱoḓa u thoma nda rabela ṱhamusi na u yo ṅwala ndi sathu yo ṅwala. Haleluya. Nṋe ndi tshi khou ri vhana vha Mudzimu wa tea u vha na mathomo kha tshiṅwe na tshiṅwe tshine ra ita tshone. Murena Yesu Kristo na ene ipfi ḽa Mudzimu ḽi a sumbedza uri a thoma ene a thoma u huwelela a thoma u funza uri hoyu mulaedza a u nga ḓo fhumudziwa nga muthu. A thoma u huwelela a thoma u funza uri heḽi fhungo a ḽi nga thivhiwi nga muthu. Haleluya. Na nṋe na vhone u nga ri nga tenda mani ra tenda u thoma vhana vhaṱuku vha children ministry ra tenda u thoma u vha vhana vhavhuḓi ra tenda u thoma u vha vhana vhane na vhabebi vha tshi vha ruma vha tenda ra tenda u thoma u vha vhana vhane vha thetshelesa vhabebi vhavho haleluya ra tenda vhaswa vhanga ra tenda u thoma u vha vhana vhane vhabebi vhavho vha tshi vha humbula vhabebi vhavho vha tshi khou tshila navho vha tshila navho vha tshi khou ḓiphina Ra thoma, nda tou thoma nṋe u ḓivhudza uri hai ndi zwone khonani ndi nga vha ndi nadzo mara ndi ṱoḓa u tshila ndi tshi takadza vhabebi vhanga, ndi ṱoḓa u tshila ndi tshi takadza Mudzimu wanga. Haleluya! Ra thoma mani tshivhidzo tsha Mudzimu, ra thoma ra tenda u thoma ra tshila ri tshivhidzo tshine ra lwela u tshila ri tshi takadza Mudzimu washu, ra tenda u tshila ri tshivhidzo tshine ra tshila ri tshi shuma ri tshi shumela Mudzimu washu. Haleluya! Vha ḓivha Tshiṅwe tshifhinga vha nga vha nga vha ṱhamusi kha hoyu ṅwaha wa vho ḓivhudza u seiva tshelede mara ri vha sathu thoma zwa zwino vha nga vha ṱhamusi vho ḓivhudza u seiva tshelede ṱhamusi zwa zwino ri tshi khou amba zwa zwino ṱhamusi no nyama vho no nyama ngauri thi ndi matshi vha vha ṱhamusi vho no nyama vha tshi khou pfa uri a tho ngo ita tshithu tshifhinga tshi tonga tsho no ṱuwa mara nṋe ndi tshi khou ri kha vha thome ṅwana wa mudzimu kha vha thome Naho zwi tshi nga vha zwiṱukuṱuku, tsha vhuṱhogwa ndi uri vho thoma. Wa tea u vha na mathomo a zwiṅwe zwithu. Ri a tea u thoma, ri a tea u vha na tshifhinga tshine ra thoma. Vha songo tenda u nyama, vha songo tenda u laṱela thaula. Nṋe nda ndi tshi khou ri arali vha vho ḓivhudza u ita tshiṅwe tshithu tshivhuya, kha vha thome naho hu ṋamusi. Haleluya! Kha vha tende u thoma naho zwi tshi nga vha zwi zwiṱuku, mara ha vha na mathomo ndi tshone tshithu tshihulwane. Haleluya! Vha ḓivha ini? Ri a tea u vha na mathomo mani. Hafha dzikerekeni dzoṱhe vha wana na dzi project. U ḓi tou fana kha yashu kereke. Dzikerekeni vha wana na dzi project. Mara ṱhamusi vha nga vhone vha i sokou dzula vha sokou ḓi lavhelesela. Ṱhamusi vha nga vha vhone vha i sokou dzula vha sokou ḓi petela zwanḓa. Mara nṋe nda ndi tshi khou ri u nga ri heḽi ipfi ḽa ḓuvha ḽa ṋamusi U nga ri ḽi nga ita uri vha ḓivhudze uri from this day going forward na nṋe ndi khou ṱoḓa u thoma. Na nṋe ndi khou ṱoḓa u thoma uri hai ma ndi ite zwi no itiwa nga vhaṅwe ndi nḓuni ya Mudzimu. Vha ri ndi khou ṱoḓa u thoma ndi khou ṱoḓa u thoma uri na nṋe ndi tshimbile nga mulenzhe muthihi na vhaṅwe ri nḓuni ya Mudzimu. Wa tea u vha na mathomo vhana vha Mudzimu. Ri a tea u thoma u ita zwithu zwivhuya, ri a tea u thoma u ita zwithu zwavhuḓi. Haleluya! Tenda ndi tshi khou ri tshivhidzo tsha Mudzimu, ri khou tshila kha tshifhinga tshine ipfi ḽa Mudzimu ḽi kha ḓi ḓa ḽa ambiwa ra kona u ḽi pfa ra ḽi ṱalukanya. Ri khou tshila kha tshifhinga tshine ipfi ḽa Mudzimu ḽi kha ḓi ambiwa ḽa hweleliwa ḽa reriwa ra kona u ḽi digester zwavhuḓi. U nga ri heḽi fhungo ḽi nga ri ḽi tshi dzhena dzimbiluni dzashu ḽa wana vhudzulo, ḽi nga ri ḽi tshi dzhena dzimbiluni dzashu ra tenda, ḽi tshi amba na riṋe ra tenda, ḽi tshi ri sumbedza nḓila ra tenda, ḽa nga sa luvhone ḽa ri vhonetshela. Na riṋe ra ḓivhudza uri ndi khou tama u vha na mathomo vhutshiloni hanga, ndi khou ṱoḓa u thoma vhutshiloni hanga. Tshithu tsha vhuvhili tshine nda khou tama ri tshi amba ngatsho, tshithu tsha vhuvhili tshine nda khou tama ri tshi funzana ngatsho. Ndi u shanduka, ndi u shanduka. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri Yesu a ranga u huwelela, a thoma, a thoma u huwelela, a thoma u funza, a ri shandukani, shandukani. Tshithu tsha vhuvhili tshine nda khou ṱoḓa amba ngatsho ndi u shanduka. Haleluya! Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri Yesu a thoma u huwelela, a thoma u funza, a ri shandukani, shandukani ngauri muvhuso wa ṱaḓulu u tsini. Haleluya! Vha ḓivha ini? Tshiṅwe tshifhinga ri fanela u zwi dzhiela nṱha uri tshiṅwe na tshiṅwe tshine vhone vha nga ṱoḓa u tshi thoma, ri tea u zwi dzhiela nṱha uri tshiṅwe na tshiṅwe tshine vhone vha nga ṱoḓa u tshi ita, tshine vha nga ṱoḓa u tshi thoma, zwi ḓo ṱoḓa uri vhone vha thome vha tou shanduka. Tshiṅwe na tshiṅwe tshine vha nga ḓivhudza uri ndi khou ṱoḓa u thoma hetshi tshithu, u thoma zwi ḓo ṱoḓa uri vhone vha thome vha tou shanduka. Haleluya! Ngauri hu vha hu na mvumbo yo fhaṱelaho. Zwine ra zwi ita matshiloni ashu a ri sokou zwi ita, ri zwi ita ngauri hu na mvumbo yo fhaṱelaho nga ngomu ha muthu. Musi ri tshi ṱoḓa u thoma, zwi ḓo ṱoḓa uri nṋe na vhone ri shanduke. Zwi ḓo ṱoḓa uri vhone vha shanduke. Ri tshi ṱoḓa u thoma, zwi ḓo ṱoḓa uri inwi ni tende u shanduka. Haleluya! Ṅwana wa tshikolo, uri ni thome u vhala bugu dzaṋu, ni tea u shanduka. Ni si tsha funesa TV. Hu a tea u vha na u shanduka uri ni kone u thoma u vhala bugu dzaṋu. Ni tea u tenda u shanduka, ni si tsha funesa founu, ndi hone ni tshi ḓo kona u thoma zwine na khou ṱoḓa u thoma zwone. Ni a tea u tenda u shanduka, ni si tsha vha muthu ane a funesa ane a funesa mafhungo a khofhe uri ni kone u vha na tshifhinga tsha u vhala bugu dzaṋu ngauri sa zwe zwa ambiwa vhege yo fhelaho wa funesa khofhe u ḓo tshinyala wa funesa khofhe u ḓo tshinyala ndi thomisa uri zwi ambe zwavhuḓi zwi pfale u tshinyala Package iṅwe na iṅwe ine ra nga i wana, product iṅwe na iṅwe ine ra nga i wana yo phakedzhiwa, vha ri vha tshi i tshekha hafhaḽa kha expiry date vha wana tshifhinga tshayo tsho fhela, hu pfi tsho tshinyala. Nga iṅwe nḓila tsha tshithu a tshi tshena mushumo. Zwi amba zwori nṋe na vhone arali riṋe ra sa vhana vha tshikolo ra tenda u funesa khofhe ri ḓo tshinyala. Nga iṅwe nḓila zwi amba zwori a ri tsha ḓo vha vhathu vhane vha vha vhathu vha ndeme. Zwi ḓo ṱoḓa uri nṋe na vhone ri thome ri tou tenda u shanduka. Ni tende u shanduka ni si tsha funesa khofhe. Haleluya. Ni kone u thoma ni kone u thoma mafhungo a u vhala bugu dzaṋu tshi pfi u khou ṅwalwa mulingo ni kone u thoma u vha na tshifhinga tsha u rabela Mudzimu. Ni kone u thoma u vha na tshifhinga tsha u ḓikumedzela phanḓa ha tshifhaṱo tsha Mudzimu uri ndi nṋe a thi na nḓivho a thi na vhuṱali mara ndi khou humbela uri vha mpfarise Mudzimu wanga uri zwine nda vhala zwone zwi nwelele vhuluvhini hanga. Zwine nda vhala zwone ndi tshi vhudzisiwa ndi kone u zwi fhindula. Haleluya! Zwine nda vhala zwone ho swika tshifhinga tsha u fhindula ndi songo tsha hangwa. Haleluya! Vha ḓivha ini tshiṅwe tshifhinga ini hezwi vha tshi khou tou thoma u seiva tshelede zwi a vha ṱoḓa uri vhone vha thome vha tou shanduka ri vha tende u shanduka vha tende u shanduka uri a thi tsha ḓo renga ḓuvha na ḓuvha vha tende u shanduka uri matsina thi nga rengi ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe a thi nga rengi ḓuvha na ḓuvha ngauri vha sa tenda u shanduka naho vha ṱoḓa u thoma u vhea tshelede naho vha ṱoḓa u thoma u seiva tshelede a vha nga zwi koni ngauri heyi mvumbo ya u ṱoḓa u renga ḓuvha na ḓuvha i ḓo vha i tshi kha ḓi tshila Zwi ṱoḓa uri vhone vha thome vha tou tenda u shanduka uri u thoma zwino u shandu u thoma hu tea u vha na time frame ra ḓivhudza uri u thoma ṋamusi u thoma zwino a thi tsha ḓo renga ḓuvha na ḓuvha matsina haleluya thiri vha thetshelesa vho maedza radioni vha thetshelesa vho maedza radio vha ḓo zwi pfa uri hu na vhathu vho no tou lwala vho no lwala u renga vho no tou lwala u renga vhane vha songo renga ri vha songo renga vha pfa vha songo takala ri vha mu wana ṱhamusi muthu hu si na zwine a khou renga mara hezwi anga ngomu vhengeleni a vha vhudzisa na vhona uri thi ḓivhi zwo ndi renge mini ndi renge mini mara ngori ndi u tou lwala u renga Ndi vhulwadze vhune ri tea u shanduka khaho arali vhone vha tshi khou ṱoḓa u ita mini u thoma u vhea tshelede ngauri tea u vha na tshelede ra vhea tshelede na musi u tshi vhona dzi project kerekeni hai a ri nga sinyuwi ngauri ya u, ya u, ya u shela mulenzhe kha project dzenedzo ri ḓo vha ri nayo haleluya ngauri muvhi Hezwi a tshi ri fasha ha sedzi ṋamusi, u sedza kha long term. Hezwi a tshi ri rengisa ṋamusi, u ri rengisa ṋamusi uri ri sale ri si tshena tshelede uri na matshelo hu tshi pfi hu na project ya Mudzimu ri si tsha kona u i sapota. Zwino zwi a ṱoḓa uri nṋe na vhone ri thome u shanduka, ri tende u thoma u shanduka uri a thi tsha ḓo renga ḓuvha na ḓuvha. Ri tende uri hu na zwiṅwe zwithu zwine zwa ḓo ri pfukha. Thi hu na vhathu vhane a vha tendi u pfukhiwa nga fesheni. Hai, luṱingo lwo tou dzhena fhedzi hafho pfi hu na sale gai, ndi u dzhena nḓila ndi u gidima. Zwo ri ri khou zwi ṱoḓana a ri dzheni khazwo. Hu pfi mini? Hu pfi hu khou rengiwa, na nṋe ri khou renga. Haleluya! Ri tende zwo ri nga si vhe na tshiṅwe na tshiṅwe nga tshifhinga tshithihi. Ri tende u shanduka, ri thome u vha vhathu vhane vha kona u lindela. Ri tea u ḓivhudza uri u thoma zwino ha nṋe ndi khou ṱoḓa u vha muthu ane nda tenda uri thi nga vhi na tshiṅwe na tshiṅwe nga tshifhinga tshithihi. Ndi khou ṱoḓa thoma u tou lindela. Haleluya! Vhana vha Mudzimu, uri riṋe ri shanduke, uri riṋe ri thome zwavhuḓi zwo ṱoḓa uri thome ri tou shanduka. Zwone zwe nda khou ri ṋamusi ndi khou tama uri kha mafhungo aya ri tamba nga zwithu zwivhili fhedzi. Ri ambe nga u thoma uri hu a tea u vha na mathomo matshiloni ashu, hu a tea u vha na u thoma vhutshiloni havho, ende uri ri thome ri kone u thoma zwine ra khou ḓo thoma zwone zwi ṱoḓa uri ri shanduke. Haleluya! Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri Murena Yesu Kristo a tshimbila a tshi khou vhidzela, a tshi khou hwelela, ende a tshi khou ri shandukani. Na nṋe nda ndi tshi khou ri kha ḓuvha ḽa ṋamusi u nga ri nga ḓivhudza u shanduka kha zwoṱhe zwine zwa khou ri piringedza, ri nga ḓivhudza u shanduka uri ri thome u ita zwone. Haleluya! Vhana vha Mudzimu, nṋe nda tshi khou ri kha ḓuvha ḽa ṋamusi, kha ḓuvha ḽa ṋamusi, uri vhone vha kone u tshimbila zwavhuḓi nga mulenzhe muthihi na vhaṅwe nga ngomu nḓuni ya Mudzimu, vha tea u shanduka vha thoma u tou swela mushumo wa Mudzimu. Vha tea u shanduka vha thoma u tou swela mushumo wa Mudzimu. Musi mushumo wa Mudzimu u tshi khou vhidzela, u tshi khou hweleliwa, vha tshi vhona u sina hu si na progress, u sa tseki, vha tou swa vha tshi khou swela mushumo wa Mudzimu uri u tshimbile. Vha tea u shanduka. Ra vha na u swela mushumo wa Mudzimu, vha ḓo vhona ri tshi ima ima ha vha na zwine ra ita zwone uri mushumo wa Mudzimu u tshimbile. Haleluya! Mara ha sa vha na u swela, ha sa vha na u shanduka ra thoma u swela mushumo wa Mudzimu, hai, U nga vhidzeleliwa ṅwaha wa fhela hu si na tshine tsha khou bvelela. Haleluya! Mara ra vha na u swela kha uri mushumo wa Mudzimu u tshimbile, ra vha na u swela zwa uri kha uri zwa nḓuni ya Mudzimu kha zwi nake, ha vha na u swela uri zwa nḓuni ya Mudzimu kha zwi vhonale na ngoho zwi tshi khou rendisa dzina ḽa Mudzimu, vha ḓo vhona zwithu zwa Mudzimu zwi tshi tshimbila. Haleluya! Ndi dzula ndi tshi amba nga project ya Wawa. Heyi project i dzula i tshi khou vhidzeleliwa hu tshi khou ambiwa, ha ambiwa na zwine na zwine ra khou ṱoḓa u shuma zwone. Haleluya! Nṋe nda ndi tshi khou ri wa tea u vha na u shanduka wa ḓivhudza uri ndi nga si tende u dzula ndo peta zwanḓa. Wa tea u vha na u shanduka uri ndi nga si dzule ndi nga si dzule nda shuma nda shuma u peta zwanḓa. Haleluya! Ndi fanela u swa uri zwi tshimbile zwa nḓuni ya Mudzimu. Haleluya! Mara hezwo zwoṱhe zwi konadzea fhedzi nṋe na vhone ro tenda u shanduka. Zwi konadzea inwi no tenda u shanduka. Ni ḓo vhona na musi ni tshi ḓivhudza uri ndi khou ṱoḓa u vhala hoyu ṅwaha ndi ṱoḓa u vhala bugu, ni ḓo vhona zwi tshi konadzea ngauri na vha no shanduka. Ni si tsha funesa khofhe, na vha no shanduka. Ni si tsha funesa founu, na vha no shanduka. Ni si tsha funesa, ni si tsha funesa mafhungo a u vhona TV. Haleluya! Zwi ṱoḓa ri tshi thoma ra shanduka. Pfi ḽa Mudzimu ḽi ri Yesu a huwelela, hezwi a tshi khou huwelela a ri, Shandukani, shandukani ngauri muvhuso wa ṱaḓulu u tsini. Haleluya! Na nṋe ṋamusi ndi khou ṱoḓa uri kha tshivhidzo itshi tsha Mudzimu, kha vha tende u shanduka uri vha kone u ita, vha kone u thoma u ita zwivhuya. Kha vha tende u shanduka uri vha kone, vha kone u thoma u ita zwone phanḓa ha tshifhaṱuwo tsha Mudzimu. Kha ri tende u shanduka uri ri kone u thoma u ita zwine zwa takadza Mudzimu. Haleluya! Uri ri kone u vha vhathu vhaswa, ri vhe vhomme, ri vhe vhomme vhavhuḓi. Ri kone u vha, ri thome u vha vhathu vhaswa, ri kone u vha, ri kone u vha vho baba vhavhuḓi. Haleluya. Ri kone u vha vhathu vhaswa man, ri vhe vhana vhavhuḓi vhane vha takadza Mudzimu, vhane vha takadza vhabebi vhavho. Haleluya. Vhane vha ita zwine Mudzimu a zwi funa. Ri vhe tshivhidzo tshivhidzo tshine tsha ita zwine Mudzimu vha zwi takalela. Haleluya. Ri vhe tshivhidzo tshine tsha ita zwine zwine zwa ḓivhalea phanḓa ha tshifhaṱuwo tsha Mudzimu. Zwine Mudzimu vha tshi zwi lavhelesa, Mudzimu vha tshi vha tshi zwi sedza, Mudzimu vha tshi ri lavhelesa, Mudzimu vha tshi ri sedza nga muthihi nga muthihi, hu si vhe na ḓuvha ḽine vha ḓo ri a thi ni ḓivhi. Hu si vhe na ḓuvha ḽine vha ri a thi ni ḓivhi. Ri shume ri tshi shumela Mudzimu uri nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha hu si vhe na ḓuvha ḽine Mudzimu a ḓo ri hai, nṋe na ni sa khou shumela nṋe, iyani he na ni khou shumela hone. Ri tende u shanduka uri ri kone u thoma u ita zwine zwa ḓivhalea phanḓa ha tshifhaṱuwo tsha Mudzimu. Haleluya! Vhana vha Mudzimu, nṋe nda tshi khou ri ri tshi bva hafha, kha ri tende u ya u thoma u ita. Ri tshi bva hafhanoni, kha ri tende u ya u thoma u ita, ri ite zwine Mudzimu a zwi funa. Haleluya! Ri tende u ya u thoma u ita, ri ite zwine Mudzimu Mudzimu vha zwi takalela. Haleluya! Ri ri tshi bva hafhanoni, ri tende u ya u thoma u ita, u thoma u ita zwine zwa takadza zwa takadza Mudzimu. Haleluya! Vha ḓivha ini? Eh, hune riṋe na vhone ra tea u shanduka hone, hune inwi na tea u shanduka hone, kha zwine riṋe sa tshivhidzo ra tea u shanduka khazwo, nṋe nda ndi tshi khou ri vhana vha Mudzimu, kha ri ḓivhudze uri ṋamusi, kha ri ḓivhudze uri zwino, haleluya, ri ḓivhudze uri ṋamusi, ri ḓivhudze uri zwino nṋe ndi tama u shanduka. Ndi khou ṱoḓa u thoma mani u ita zwithu zwine zwa takadza Mudzimu. Ndi khou ṱoḓa u thoma u ita zwithu zwavhuḓi. Haleluya. Ndi na ndi tshi khou ri Mudzimu, Mudzimu kha vha ri farise. Mudzimu kha vha ri farise. Mudzimu vha ri konise. Ri tende yo thoma u ita zwithu zwavhuḓi zwine zwa takadza Mudzimu. Ri tende, ri tende yo shanduka, ri ite zwine zwa takadza Mudzimu. Haleluya. Nṋe nda ndi tshi khou ri kha ri tende yo shanduka uri ri kone u thoma u ita zwithu zwavhuḓi. Kha ri tende u shanduka uri ri kone u thoma u ita zwithu zwine zwa ḓivhalea phanḓa ha tshifhaṱuwo tsha Mudzimu. Haleluya. Nda ndi tshi khou takala, nda ndi tshi khou ṱoḓa uri takuwe ri tou ima nga milenzhe. Vhane vha kona ri takuwe ri tou ima. Vha ḓivha na tshifhinga tshine ra pfa ipfi ḽa Mudzimu ra tama u ḽi postpone. Na tshifhinga tshine ra pfa ipfi ḽa Mudzimu ra tamai u ḽi postpone ra ḽi postponela kha ḽa matshelo ende ri sa ḓivhi uri ri sa zwi ḓivhi zwa uri muvhi u vha a tshi khou ṱoḓa zwone u ri lengisa. Hu na tshifhinga tshine ra pfa ipfi ḽa Mudzimu ra zwi pfa zwori heḽi ipfi ḽi khou ṱoḓa uri ndi ite tshithu ngaḽo, mara ra tama u dzhia tshifhinga ra postponela kha tshifhinga tshi ḓaho uri not ṋamusi, not zwino. Ra tama u dzhia tshifhinga tsha Mudzimu ra postpone. Khou tama vha tshi ri lugisela vha tshi ri lugisela holuya luimbo lu no ri iwe ṅwananga u lengela mini. Hu na tshifhinga tshine ra pfa ipfi ḽa Mudzimu Ra zwi pfa uri ḽi khou, ḽi khou shumana na nṋe, mara ndi sa tende uri ḽi ntshume ṋamusi. Ndi sa tende uri ḽi ntshume zwino. Mara ndi nda ndi tshi khou ri, vhana vha Mudzimu, na tshifhinga tshine ra tea u tenda uri hu vhe na zwine zwa thoma matshiloni ashu. Ra tenda u thoma, ra tenda u shanduka. Haleluya! Ndi khou humbela uri imbe luya luimbo lu no ri, Iwe ṅwananga, u lengela mini? Uri ri songo tenda u lenga.